Koj hais li cas no? Ces leej twg ua Saub ces mas wb ua ib zaug kaub mas. Es yog li cas ntawm koj puas yog Saub na? Qaib Saub ces qaib twb mas ib zaug kaub. Mas ib zaug kaub ces qaib ev dab tsi los koj? Qaib twb ev rhawv noj rhawv haus, txhab qoob txhab loo, txuam txhab nyiaj txuam txhab kub. Ces ib twb ev dab tsi thiab? Ev noob los as. Cas los kiag. Qhov koj yog noob ua neeg as los koj txiv, puas yog? Noob yog neeg. Noob ua neeg. Puas yog mas? Noob yog neeg xwb koj ib leeg lawm. Lub ko puas muaj noob, puas muaj xiab ua noob neeg mas? Puas muaj mas? Muaj ho yog. Puag ib zaug 12 lub qe. Zaum no mas koj mas noob neeg mas koj ua niag qaib niag lau qaib puag qe noob los mas yog koj mas tawm rooj plaws mas noob neeg tsheej nceeg xwb. Rau pom puag plawv puag qe raum zaum no mas puag kiag lub noob lawm thiab mas koj mas ceev faj tiag tiag lauj, tsis ceev faj ib tiaj ib tiaj ib tiaj ib tiaj noob. Yog, puas yog? Koj puas zoo siab? Zoo los yog ib tiaj ib tiaj ib ntsas ib ntsas koj zoo siab heev los? Zoo los tiag. No ces tus no chob ib lub xab, tus ntawd chob ib lub xab, tus no chob ib lub xab li tiag. Puas yog? Tus no chob noob, ces tus ntawd chob phas ej, ces tus no nais phoo. Yog, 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 puas yog? Koj puas au a? Au los. Li no na, peb tsoom phooj tsoom ywg na, tus no mas cas nws qhov muag zoo ua luaj, kuv pom ib nws pom ob li. Xyov yog ua cas li lauj. Ces ua ib lauj kaub ces qaib nyuaj nyuaj siab ces qaib ev los. Qaib ev loo los rau yus no li no na. Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tug, cov kws txheeb qaa kuv Vaab Yaaj ua ntu zus, lossis cov kws saib es paab txheeb qaa kuv yav taag lug rau tam sim nuav thoob plawg rau txhua leej txhua tug. Xyoo no 2025 tawm plawg rau 2026 no, kuv Vaab Yaaj los yog nam Vaaj Ntxoov Xeeb. Es yog li ntawd kuv xyoo no kuv lug hu plig peb caug mas yog ib qhov kws txawv kws kuv tsis tau hu dlua los yog kuv tsis tau pum dlua yom. Tab sis tam sim no pum los, pum zag no yog zag ib hab qhov kws pum tag tag os. Es kuv has xaav has tas kuv muab thaij tso rau hauv YouTube rau peb txhua leej txhua tug tau pum kws mej cov kws mej hu plig tsis zoo, tsis has cov kwv hluas los yog cov kwv laug, cov kws ib txwm nam hab txiv es puab laug laug puab tau hu plig lug los puas tau muaj ib tug twg hu tau zoo li kuv no hab yom. Es kuv has muab has qha rau peb txhua leej txhua tug coj lug khaws ca tseg rau hauv YouTube suav dlawg tau saib. Xyoo no yog ib xyoo kws xaav has tas tsis zoo los zoo yom. Txhua txhua yaam tes yog yus lug lug zoo xwb ces ca zoo li qhov yug xaav. Es yog li kuv has muab cov qab no kuv coj lug hu plig mas kuv peb tug qab no, ib khub yog plig Moob, ib tug yog coj lug hu plig nyaj plig kub plig qoob plig loo, ncej dlaab ncej qhua, hu suav txhua txhua yaam lug na. Mas xyoo no kuv hu tau kuv cov qab no nws txawv, yog txawv qhov twg yom, kuv yuav qha rau mej has tas ko taw los yeej zoo hab tab sis kuj tsis luaj twg pes tsawg, tab sis kuv peb tug qab no nws muaj peb yaam kws nws puag na. Tug thib ib ces puag lub me nyuam tsaum plawv na, lub tsaum plawv nyob rau saum lub caaj qwb. Tug thib ob puag lub me nyuam noob qes rau ntawm saab laug. Tug thib peb puag ib lub qe tsaum, lub qe tsaum lab rau hauv nim no, rau hauv nim no qhov tsu hab. No mas kuv yuav muab tso ua qhov khi video kws ntawm no thaij zoo zoo rau mej suav dlawg pum. Es yog li ntawd thov kom suav dlawg tau pum lawm los kom suav dlawg sau ib co lug txhawb koob txhawb moo, txhawb dlej sab dlej ntsws has lug lug zoo zoo pub rau kuv Vaab Yaaj xwb nawb. Es mej txhob sau ntawv has lug phem rau kuv, Kuv xav xav tau txuj kev zoo na, es qhov no ces yog ib qho kws zoo pub rau kuv los es kuv ho muab tso pub rau peb suav dlawg mloog saib has tas seb leej twg yog tug kws hu tau plig zoo li kuv hab, ho tau txais cov qab kws puag qe tsaum noob qais, nim no lub tsaum plawv li kuv peb tug nuav hab na. Es ua tsaug ntau rau mej cov paab saib hab mej cov kws nim no paab txhawb nqa kuv Vaab Yaaj na. Plig loo plig nyiaj plig kub na. Ces txhais ko taw kuj ib nyuag sib zog tab sis zoo nkauj kawg. Tej zaum xyoo no yuav tsis tshua laib siv nyiaj ntau los rau qhov nws khoob zog lawm. Tab sis ua cas lub nej ntsia na, muaj dab tsi nyob no, qhov no, tus no yog tus uas hu plig qoob plig loo plig nyiaj plig kub ces puag ib lub qe raum rau phab tes laug. Phab no yog phab tes laug os, phab tes niam os, tsis yog phab tes txiv os. Ces phab tes phab txiv tsis muaj na. Xyoo no es muaj leej twg ho hu tau plig zoo li kuv hab los ho sau comment rau kuv paub hab na. Tus laus no no ces yog tus hu plig hauv vaj hauv tsev yom. Tab sis raws li qhov kuv xav yom, hu plig hauv vaj hauv mas tsev, cov tsaum hab cov plawv nuav no mas nws nyob ntsug lub sab tag nrho, ces kuv muab hau ntsug lub sab xwb tsis tu li. Phab laug, ho lub noob qais, lub noob qais kws nws txaij txaij no, lub noob qais qab no, no mas kuv ha tshu, lub no yog lub noob qais qaib. Txaij txaij zoo zoo nkauj na. Tus no yog thaum kws kuv npu cov qaib tus lau qaib thiab, ces puag lub noob qais rau phab laug no thiab. Es kuv muab coj lug saib ko taw qab no na, ces kuv mam pum na. Ces yog li ntawd tus no yog tus nkauj yom, tus hu plig qoob, tus hu plig no tub plig kiv thiab los mus nrog ib khub yom. Ces ua cas los nyob ntawd hab os. Ces kuv mam saib ces ua cas muaj peb lub ib ce li nuav tag. Mas yug kuj xaav tas tej zag qhov no yog ib qho kws kev zoo zoo rau yug. Tej zag luas puag txoj koob txoj moov, puag yug tej ntsuj tej plig, puag yug txuj koob moov kub, txuj koob nom moov tswv. Ntshe cov qab no yug ntsuag ntsuag no yog me nyuam ntsuag xwb, tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsis muaj tej nkauj muam txiv ntsog nug, tsis muaj leej twg txhawb dlej sab dlej ntsws rau wb ib niam txiv. Twm zeej no ces tuaj nyob lub looj ceeb no, ces nim tuaj nyob twm zeej twm kawv, nim tuaj nyob ib leeg. Ces yug tsis muaj leej twg ces nim txug lub paaj tsab peb caug los tsis muaj leej twg hu yus pais koom los yog tsis muaj leej twg ces ntshe yug ib niam txiv xwb yug nim hu quaj hu quaj hu tu sab hu tu sab ntshe tej plig, tej me plig nyiaj plig kub, tej qab pum tau ntshe tej me qab ha li li puag nyiaj puag plig nyiaj plig kub plig nom plig tswv plig tub plig kiv plig niam plig txiv lug txhij lug txhua zoo li qhov no rau peb suav dlawg tau pum los yog yug tau ca. Kuv vaam hab ca sab tas yog qhov no yog ib qho kws tej zag yuav yog ib qho kev kws yug tsis muaj mob muaj nkeeg. Vim kuv tus thauj wb mas tau ib ob peb xyoos no mas wb muaj muaj mob hab nyuaj nyuaj sab ntxhuv ntxhuv plawv ntshe xyoo no lub me qaum qe nim hu lug txhij nim nqee lug txhua. Lub qe nim tawg kiag mas lub qe nim ua hlo peb ceg kom mas nim qawj hlo tus ntsuj plig nim tawm plawg. No mas qhov no yog ib qho kws ua rau yug xaav has tas tej zag yog qhov zoo xwb, yeej tsis muaj qhov phem, yeej yog lug qhov zoo es has puag laib lug li nuav rau qhov yug lub neej hlub luaj laug li nuav yeej hau qab hau nim no sab ntsws sau plaab hau plawv rau huv mas yeej tsis tau muaj ib zag kws yuav puag li os. Yog cov kua taw qab kws nim no tuav nqaj tes kuv pum lawm hab na, tab sis yog kev hu ua kua taw qab tuav nqaj tuav ib txhees nqaj mas luag tej mas kuv hnov ib co mas luag has tas yog nim no nim yuav tau nyaj yuav tau noj tau haus no, tab sis nyob li ntawm kuv mas kuv twb muaj ib zag na, kuv hu kuv moog ua neeb nim no dleb dleb na tes kuv tsis nqaa tug qab tsoog ntsuj hov na tes has tas kom muab tua noj no tes luj luj hab na yom, ces muab tua noj ces txhua kua taw qab nqaa kiag ib txhees nqaj. Kuv mob nim no npaws tawm ntshaav, kuv cia li kis mob npaws tawm ntshaav, kuv mob hnyav kawg na. Ho yog thaum twg koj cov ko taw qab tuav nqaij lawm mas tau khaub thuas xwb xwb li os. Raws li qhov kuv kws muaj pab xub kaas los yog kuv tau es nim no txij li kws yus tau hu plig khu mob khu ntsaaj kws yus paub lug no los mas yus paub lug tes yeej yog ib qho kws nim no ua rua yus paub meej meej li hov no na yom. Ces qhov no yog ib qho li ntawd es kuv tus txiv wb yuav muab tso ib qho lug tas tas lauv ua si ntawm no pub rua peb suav dlawg tau noog nawb. Rau hauv es peb no peb mloog sob. Thaum ntawd ces peb ua koob hmoov nram Faj Tiab Xais Thas Nis nyob rau Loos Vees Cas ces kwv niam ntxawm Ntxwg Xeeb thiab Ntxwg Xeeb nkawd los Fab Kis los ces peb ua peb hu plig ces. Es koj tus qaib los los yog koj ib leeg li na? Kuv ib leeg tus xwb. Los, es koj muab ua cas os? Ces muab qa, tuaj tom muab qa qhuav qhuav ces poob lawm los? Dab tsi cia li muab kwv lawm, xim kawg. Es zaum no ces tau npaum qub thiab los tshaj zog thiab? Tshaj kiag thiab. Laib puas tau txhua na? Txhua txhij txhua mus txhua los. Txhua txhij txhua mus txhua los. Nej mloog na, hnub no mas tus no luag ntxhi los xyov chim chim os. Tsis paub hais li yom. Tus hlub, ntshe muab sau hlo rau koj muaj moo os. Yom. Muaj hmoo los. Tsis yog lawm los, muaj hmoo los los. Los txhij los txhua as. Los txhij los txhua. Koj pom nroov hais tias los txhij los txhua. Kuv tsis pom as. Kuv pom lub tod. Kuv tias o, ua cas lub plawv nyob tod no ces koj tsis nco qab xauj na, koj twb yuav tsaug zog mus tham ne, koj twb tsis paub thiab ne. Ua yog a? Li no na, muab tso rau peb saib os, hais tias tus xyoo no hu plig qaib na. Ces zoo kawg. Ko taw ne, koj puas pom ko taw zoo na? Koj txiv, tus lau ko hu plig thiab los mas txhais ko taw no mas hauv no mas tus ko taw no mas tus txiv nyob tos khaws nyiaj cia heev os ne. Ho tus no na, kwv kiag los, tus no xauj kiag mus cuag nyiaj ces tus no qaws ces tus no kwv hlo cia yom. Yog es rau leej twg los es kiag, koj es kiag ntag. Es los zoo siab tuav tes seb. Tuav tes, tom no tuav tes tau peb yam khoom tseem ceeb. Ces hnub no tus no tsis yog, wb tsis yog Saub os, Saub ces ua ib lauj kaub os.